Öksürük, solunum yollarını tahriş edici maddelerden, mikroplardan, yabancı cisimlerden ve biriken sekresyonlardan temizlemeye yarayan hayati bir savunma mekanizmasıdır. Kronik öksürük ise 8 haftadan uzun süren öksürük olarak tanımlanır. Akut öksürükler genellikle enfeksiyonlara bağlıyken kronik öksürük çoğunlukla daha karmaşık nedenlere dayanır. Kuru ve balgamlı olabilir. En sık nedenler üst ve alt solunum yollarını ilgilendiren hastalıklardır. Astım, kronik bronşit, alerjik rinit ve geniz akıntısı uzun süreli öksürüğe yol açabilir. Mide asidinin yemek borusuna, boğaza kaçmasıyla gelişen gastroözofagel reflü de gece artan ve kuru öksürüğün önemli nedenlerinden birisidir. Uzun süreli öksürük birçok farklı hastalığın belirtisi olarak ortaya çıkabilir. Bu nedenle öksürüğe eşlik eden diğer belirtiler de çok önemlidir. Kronik öksürük ihmal edilmemesi gereken bir şikayettir. Göğüs hastalıkları uzmanı tarafından mutlaka değerlendirilmelidir.